Tamil Singi Achouba Kumei ama Oiriba Fire Walking Festival Ngasi Loisinkhre Indo Myanmar border town Moregi manung chana leiba More Ward number 2 da leiba Tamil Singi Temple Sri Angala Parameshwari amadi Sri Muneshwara Temple da chatliba chahi asigi mamang thagi March ki tarik kulhum doidegi nimitara ni chupna pangthoktuna lakibani Yangkhai mapalak subu oina pangthokpa kumei asigi ngasi aroiba nimita Tamil Singi chatnabi matung ina laigi thogal fangliba mioi kyagi hakchangda tara lengduna amadi nangalgi mafam kyada kochi thori thuduna yubi chingba asina chingba sing pangthokuna laigi thogal fangduna khongna border town Moregi akoibada koina chatluraba matung More Ward number 2 da leiba Sunrise Youth Club ki playground da fire walking ceremony of devotees ki thoram pangthokduna laigi thogal fangliba mioi kyana maigi mathakta chatuna saruk yaki